Bueno, e berdad, nos ta tin un paper, un documento di dos blachi, no mucho, no mucho diki. Nos a lamenta cu nos a purba yega vooral cu MPB y señor Abraham, diputado di structura estatal, na un consenso, es decir, pa nos por bia cu un documento, un cara. Lastimamente cu politica moderno tampoco ta permiti esaki y como tal nos a bay cu dos documento, un di coalicion, un di oposicion. Nos ta lamenta esey un bia mas, pero nos tampoco no por a keda sin bisa loke nos ta tin pa bisa. Nos a presenta nos documento di un manera nechi y al caso. Nos a haya hopi sosten pa nos palabranan, nos a haya hopi pregunta, vooral di islanan ruman manera Sint Maarten, Corsou cu Aruba, cu ta reclamando Hulanda cu nan ta hañando mucho tiki informacion kico ta pasando cu nan rumannan cu ta Saba, Statia y Boneiru. Principalmente Boneiru cu nan ta haña cu ta nan bisiña, anto Hulanda no leu allá den Europa, no por haña ta bon di dicidi loke ke ke sin informa nan sikiera. Nan ta consciente cu de facto nan no ta partido awo cu Boneiru bira parti di Hulanda, pero toch nan ta haña si cu por duna nan un tiki mas respet y honor pa cu nan ruman. Asina nos a sigui atende un cantidad di punto, PCN, problema grandi na SGB cu 44 hende ta bay perde trabou, aumento di vrije uitkering, camindanan kibra, etc. Tur e puntonan cu nos ta haña cu pa hopi tempo ta canando y principalmente parti social, aumento di sueldo minimo, mara na ne pensioen BSC onderstand, ta cosnan cu mandatarionan a bin Boneiru papia masha bunita, hopi rapport. Nos no ta interesa den rapport mas. Nos no ke mira ningun estudio, nos no ke mira documentonan diki bunita, manera rapport Spies, nos ke mira ehecucion di nan. Y nos ta spera sinceramente ora cu ta un gabinete nobo, cu nos por yega na ehecucion. Pasobra ta esey falta, ehecucion. Correcto, señor Beukeboom. Por ultimo, por mira toch luz al final di tunnel, corto plazo, mediano plazo? Claro, nos ta keda semper positivo. Tin un implementatieplan, tin un programa tambe riba mesa, nos no ta comprende di con nan no ta wordo ehecuta. Mester wak tambe cu cada bia di nobo, ta esey ta un critica lami bisa di parti di Boneiru mes, nos mester wak tambe cu de facto nos ta yegando den 2 aña cinco constelacion di un gobierno, ke men cu ta un averahe di cada 5 luna un gobierno. Anto, mesco cu nos no por yega na union pa bay cu un documento Hulanda, mesco nos ta mira tambe cu cada bia di nobo, sea ta pa problemanan domestico, violencia contra señora, of ta problema den partidonan politico, realidad ta cu nos no ta cerrando ni cu e politiconan tradicional di hopi experiencia manera ami, pero cu esunnan young tampoco no ta yegando na nada stabil. Anto ta bira tempo pa ora cu gobierno na Hulanda forma, cu nan lo tin un gobierno stabil pa na Boneiru cu nos tambe asina mesco. Paso tanto tempo tin instabilidad, no hende lo tuma na serio.